Vissir þú að barnavernd hjálpar börnum? Nú getur þú sent skilaboð beint til barnaverndar í Reykjanesbæ og beðið aðstoð. Eins og þú veist, þá nota grunnskólanemendur spjaldtölvur í skólanum. Nú kominn hnappur í spjaldtölvurnar sem auðveldar þér að biðja aðstoð eða láta vita af öðrum sem eiga erfitt heima á sér eða í skólanum. Hnappurinn lítur svona út. Ef þú ýtir á hnappinn, þá opnast síða þar sem þú getur skrifað það sem erfitt eða að trufla þig. Og þar biður þú aðstoð frá barnavernd fyrir þig, fjölskylduna eða vini þína. Með þessum hnapp á spjaldtölvunni viljum við að þú og þínir vinir geti auðveldlega beðið hjálp og þannig geti allir verið öruggari heima hjá sér og í skólanum. Við viljum að öllum börnum í Reykjanesbæ líði vel.